Crif Xeddam ixleq-d llun, d llun-ines netta. Wi daɣen ma ad d-yas urumi neɣ ad d-yas ucerqi, ma ad tesleḍ i lmusiqa n Crif Xeddam, ad teẓreḍ belli wagi yekkumpuzin taɣect-agi, yessen d acu d lmusiqa. Ur t-naf gar widak yettarun lmusiqa. Bla ma teẓriḍ ma yettaru, yettaru, ma tesleḍ i taɣect-nni, i lleḥn-nni, ad teẓreḍ belli yessen ad yaru. Ɛla xaṭer tuɣac-is merra carré. Ur tettafeḍ ara ad d-tekkseḍ wayen ur nelhi ara. Ihi, acḥal d abrid i ḥeḍreɣ nekkini, ad d-asen, ad nettseǧǧil, xaṭer surtout ma nxeddem les Pathé Marconi, nesɛa aṭas les studios, wa d Iṛumyen, wa d Icerqiyen, nekkni ad nxeddem. Ma ad d-asen akka ad xedmen nitni, ad slen i wayen, ah, kisa, wagi igerrez. U ma tesleḍ tura, ma akka d-yura tagi Lɛud Aqdim, neɣ yiwet si tuɣac n Crif, ad teẓreḍ belli ssid-agi yekkumpuzin tuɣac-agi, ur tezmireḍ ad t-tessukkseḍ. Ɛla xaṭer c'est carré, c'est juste, u daɣen iḥemmel lqeflat, iḥemmel lqefla n rrṣ di tagi, ur s-ittɛawad ara di tayeḍ. Yettnadi daymen ajdid. Ajdid. Yeɛni, c'est un vrai compositeur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken i wen-d-nniɣ, tadwilt n gar-aneɣ nettak awal i yat wawal. Ass-agi, Muḥend Maɛuci yewwi-aɣ-d tamedyazt deg-s ad ɣ-d-yeḥku ahat cwiṭ di tudert n Dda Crif Xeddam. Bon, Dda Crif, nekkini tettunefk-iyi tegnit, mlaleɣ-t, bon, iruḥen, c'est-à-dire yiwen lweqt akkenni, ireǧǧun, mbeɛd ces derniers temps ma hwa-yam, c'est-à-dire yettṭewwil akka ciṭuḥ bac ad nerǧu, c'est-à-dire ar tama-ina neɣ ar taddart-is et tout, parce que yehlek, donc ur s-yettunefk ara lḥal i wakken ad yettas, meḥsub, yal tikkelt. Donc, nekkini, on allait lui faire un hommage. Donc, umbeɛd, di l'hommage-nni, tudert-is i s-nexdem l'hommage-agi-nni. Donc, mlaleɣ-t, d'ailleurs, ayen i d as-xedmeɣ, tettunefk-iyi tegnit akken ɣriɣ-as-t i netta. Ɣriɣ-as-t, yesla-yas. Donc, d ayen i yesferḥen aṭas, axaṭer imi d-kfiɣ ayen akkenni, tarzeft-nni seg wakken i Dda Crif, yeɛǧeb-iyi, yenna-yi-d yiwen umeslay, yenna-yi-d, nniɣ-as ma yeɛǧeb-ak a Dda Crif, yenna-k igerrez nezzeh. Donc, deg wawal-agi igerrez nezzeh, nekkini ṭṭfeɣ-t kan d ameslay kan. Ziɣ netta, yal wa, ama ayen awal i lɛebd, c'est-à-dire quelque part, ama yelha, ama diri-t, ur m-d-iqqar ara diri-t, am d-yini peut-être ur yeɛǧib ara neɣ acu, mi yettfiksi ara la personne. Mais après, mlaleɣ-d Ṭeyyeb, ki d gma-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d netta ixdem aussi livre-nni biographie Dda Crif. Alors, il propose-iyi-d, il allait mettre le poème-nni xedmeɣ di taggara n tektabt-nni-ines. Ur tettunefk ara tegnit i wakken ad nemlil diɣ bac ad s-t-fkeɣ ad t-ixdem. Mi yenna-yi-d yiwen umeslay, yenna-yi-d, ma cfiɣ-d i Zizi yenna igerrez nezzeh, ahat yenna-t, c'est-à-dire lɛibad imi t-yenna ttwaḥsaben ɣef iḍuḍan ufus. Donc, atan, yeɛni, Ad s-d-nsel, Muḥend? Ma yehwa, bien sûr. Alors, nniɣ-as, ur nettu ur d-nemmekta. Deg wul ay yella, nga-yas azal meqqer. D aẓawan n timmuzɣa, d bab n lhiba, mačči d ayen ara nenker, di llif alammi d lya. Ass-nni i d-nebda, yuklal ad t-id-ncekker. Icna-d, icna-d, yeḥka-d, yettaru. Ixdem asefru, iga lsas i teqbaylit. D ccetwa neɣ d anebdu, aḥiḥa-s ur iɛeggu, wi llan yettru yezzuzen-it. Ala, ulamek ad t-nettu, i lebda ad t-naru imi d mmi-s n tnaṣlit. Ǧeɛleɣ temẓi ur tettfaka, ma drus i d-yenna, yeḍmeɛ ad d-yernu Dda Crif. Xas temɣer tazmert tekfa, yessarem am akka mazal-t ad yeddem asurif. Ma tettum, nekni necfa. Tumliḥt Ṭiṭ Nadiya, acḥal tesɛedda n lḥif. F tmurt-is acḥal yecna, d leḥlawa n temɛict-is. Yenna-d Bgayet telha, d ṛṛuḥ n teqbaylit-is. Awal s awal yemsawa, iṣeggem yeṣfa, acḥal zeddig wawal-is. Tameṭṭut yettwaḥeqren, di rrif i tt-sersen, cnan yakk ɣef zzin-is. Xas akken abrid yessawen, s usefru yerẓen, yeggul ar tesɛu lḥeqq-is. Dda Crif deg imedyazen, widan yennuɣen i wakken ad teddem aḥric-is. Xir ajellab n tmurt-is, yeṭṭef di nnif-is, ur yeqbil d aberrani. Xas ẓẓayet teɛkumt-is, ur yeɛyi ur yeṭṭis, muḥal yeɣfel di tikli, ayen akk i s-iḥuss wul-is, yenna-t-id yiles-is, lukan d-tuɣal temẓi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ak-yeɛfu Rebbi, Muḥend Maɛuci, tanemmirt tameqqrant. Tagi d tajmilt i s-terriḍ, kečč akka d-nini, deg yiwet la région n Dda Crif. Nekkni meḥsub deg yiwet taddart, enfin, nemqarab akkagi, c'est presque ṭṭaɛet tuddar-nneɣ, quoi. Tanemmirt. Anɛam, Dda Ḥsen. Ɣef lmusiqa-agi n Crif Xeddam meḥsub. Crif Xeddam, il a été influencé, bien sûr, la musique universelle akked lmusiqa tacerqit. U netta daɣen d aṣli seg udrar, tout ça, yewwi-d ayen lfolklor-nneɣ, lmusiqa-nneɣ irkelli, lɣana-nneɣ. Donc, l'universel, yeḥfeḍ-it ar le professeur, i war ttruḥ ixeddem la musique, Fernand Lamy, je crois. Fernand Lamy, ayen yeɛnan lmusiqa universelle, Fernand Lamy, ayen yeɛnan lmusiqa tacerqit, ar winat, ar Muḥemmed Ǧamusi. Donc, netta, il a mélangé un peu tout ça. Tacerqit, il a mélangé tout ça, plus laṣel-is netta, il a créé un genre, un genre-ines netta. Ahat nezmer ad d-nini, ur yebɣi ara Dda Crif Xeddam ad teqqim teqbaylit di lfolklor kan. Ah, bien sûr. Ccna n teqbaylit ad yeqqim kan di lfolklor. Yerna ɣas yewwi-d le style-agi, yerna-yasen ṛṛuḥ n teqbaylit. Bien sûr, non, non, netta ṛṛuḥ n teqbaylit, mais yessels-asen akk le style-agi. Ama d le style universel, ama d le style universel, parce que yeɣra lmusiqa, yeɣra akked Fernand Lamy-agi. Plus les modes-agi, d-yenna Kamal, les modes, lmusiqa tacerqit. Wigi irkelli yesdukkel-iten. Il a fait un espèce de mélange, il a créé un genre, le genre n Crif Xeddam. Le genre i d-yewwin lḥaǧa tajdidt i ccna n teqbaylit. Ad nesmekti, neɣ ad nini d akken Dda Crif Xeddam, après Muḥemmed Lǧamusi, d netta i d wis sin i yuran, Muḥemmed, surfet-iyi, Muḥemmed Igerbucen, d wis sin i yuran lmusiqa. Yettarun, lakin tura ma akka d-yenna Ḥsen, Crif mi iruḥ syagi, ixeddem axeddam n luzin, yuɣal iḥfeḍ, yettqeṣṣir tagiṭart. Netta d imeddukal-is xedmen un petit orchestre. Ttɣennin lmusiqa tidurar akkin. Mbeɛd, ufan-t medden ifaz cwiṭ, dɣa ixdem tinna Yelli-s tmurt-iw. Asmi ay yettɣenni s akka gar leḥbab, netta d axeddam n luzin, netta d imeddukal-is. Mbeɛd widak n imeddukal, anda ad tt-ictu, cfan fell-as medden. Ihi, lwahni, fin 55, 56, mi s-tt-id-ṭalaben akk medden, netta ur yesɛi, ur yeẓri ara acu les maisons de disques-agi neɣ akkagi, ḍebbren fell-as, ixdem-itt s ɛla ḥsab-is, netta i tt-iseǧǧlen. U asmi yesseǧǧel taɣect-agi Yelli-s tmurt-iw, ur yewwi ara imeddukal-is i tturaren akk di lqahwa. Ixtar dinna di Paris imusiqiyen ifazen. Win yetturaren lɛud d le meilleur l'Afrique du Nord, Ɛli Sliti, yewwi-d Ḥsen Lɣerbi s lqanun, Bulɛwin, yewwi-d les très bons musiciens, d titni ixellṣen, yessufeɣ-itt-id à son compte. Ihi, mbeɛd, yesɛa ameddakel, yesɛa Muc Muḥend, imi qqaren imir lmusiqa ɣur Lǧamusi, acu d rrez, nulfan-d les films-nni Maṣer, kda, ihi yebɣa llun-nni, yeɣra lmusiqa tacerqit ɣur Lǧamusi. Mi yeḥfeḍ les modes-nni n ccerq, bayati, rrez, ixemmem ɣef la musique universelle. Mbeɛd iruḥ iɣra l'harmonie, tura ma yesseǧǧel avec tous les grands chefs d'orchestre dinna di Fransa. Di Ɛembaris, le seul, zemreɣ ad m-d-iniɣ, avec Missoum, ixdem yiwet tikkelt, i ixedmen Bugard, amezwaru yesseǧǧel-as yid-s, yewweḍ armi yesseǧǧel avec Franck Pourcel, c'est que Franck Pourcel ma yeqbel ad idiriji lmusiqa-inek, ilaq ad tili meqqret, u zeddiget, u carré, u tekteb akken igerrez. Ihi, yessen lmusiqa idurar, axaṭer mmi-s n udrar, wissen-itt mliḥ, yeḥfeḍ lmusiqa tacerqit akken ad yili gar-asen, u yeḥfeḍ la musique universelle. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka nruḥ ɣer Brahim Ṭeyyeb, ula netta yewwi-aɣ-d tarzeft yis si tezlatin n Dda Crif Xeddam, Ttaruɣ deg imeslayen. Oui, Ttaruɣ deg imeslayen, icebbi Rebbi, d yiwet n nneɣma qui tettwaxdam en do majeur, neɣ qqaren-as s lmusiqa tacerqit-agi, lɛaǧem. Am akken s do majeur, akken i beddun ḥefḍen lmusiqa, lmezmum s tezzayrit, oui, lmezmum. Yiwet taɣect ufat, essentiel ad yesɛu l'intuition-nni, parce que lektiba n lmusiqa ur d-tusi ara d tamenzut. Lɛibad ketben asmi bɣan ad répertorien amek i lmusiqa-agi-nni, donc ufan-d ilaq ad tt-ketben. En plus, bakken ad tt-seǧǧlen, ilaq ad tt-ketben. Bac akken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim Ṭeyyeb, ad nsel i tezlit-agi, Ttaruɣ deg imeslayen, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ, ad nuɣal ar ɣur-wen. Fket-as-d ṣṣber lmeɛna. Ɣas ufan yemzizen, iruḥ wi ifehmen nneɣma. D ameqqran deg ifennanen, yeǧǧa-d lweḥc d aɛessas. D ameqqran deg ifennanen, yeǧǧa-d lweḥc d aɛessas. Lehlak d usawen usurif, lqedd-ik leɛmer ikenna. Ur nessin sɣur-k urrif, udem-ik itezdeɣ teḍsa. Zzikr-ik ur d aɣilif, tufiḍ-as ddwa s ccna. Zzikr-ik ur d aɣilif, tufiḍ-as ddwa s ccna. Lɛud ḥbib aqdim, iḥzen zizen iskerfen. Isend ar teɣmert yeqqim, iruḥ win t-ittɛadaben. Am nekki tettwali, imeṭṭawen-is d isaffen. Am nekki tettwali, imeṭṭawen-is d isaffen. Yeqqim-d ccna-k d amwanes, mi t-id-newweḍ yesseḥlu. Lɛud lxiq as-ikkes, mi t-id-neddem ad t-id-yecnu. Isem-ik deg umezruy ires, yes-k akk i nerẓa asalu. Isem-ik deg umezruy ires, taqbaylit terẓa asalu. Tanemmirt tameqqrant, Brahim Ṭeyyeb. Ttaruɣ deg imeslayen, d tizlit s wazal-is akka i yecna Crif Xeddam deg useggas n 1973. Ass-agi tɣennaḍ keččini, d tajmilt i s-terriḍ i netta. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad yili yid-neɣ yiwen ula d netta unaẓur, nezmer ad nini, neɣ umusiqi meqqren i ixedmen aẓawan, yekkat lɛud akka, a Dda Kamal, wagi amandu, lɛud akkit, wagi d Ɛlawa Behluli. Alu, azul fell-ak. Alu, azul fell-awen akkit. Amek i tettiliḍ, Mass Ɛlawa Behluli, labas? Kemmini, azul fell-am a Suhila, azul akk f tid yellan dinna, Dda Kamal, Lɛebqari, Brahim Ṭeyyeb, Ɛebbas Aṭerzin, lḥaṣun, azul akk fell-awen, et puis ça me fait plaisir de participer quand même, d'apporter un petit témoignage ɣef Dda Crif, ad t-yerḥem Ṛebbi, yewseɛ fell-as. Déjà, voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, même Dda Kamal yenna-k, yenna-s Lɛebqari, atan tezwareḍ-iyi-d. Akka i yeqqar Lɛebqari, ṣṣber a Dda Kamal. Voilà. Mass Ɛlawa Behluli, acḥal ayagi nessarem ad d-nsel i ṣṣut-ik neɣ ad k-id-nwali di le plateau n gar-aneɣ, ncallah yiwwas ad d-taseḍ ar ɣur-neɣ. Ah, ncallah, bien sûr, yiwwas, bien sûr, pourquoi pas. Ass-agi, Mass Ɛlawa Behluli, ass-agi d tajmilt i lmaestro Dda Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi. D acu aɣ-d-tiniḍ, nwala-k-id aṭas, telliḍ di l'orchestre-ines acḥal iberdan, ama dagi di tmurt, ama di tmura, ama di tmurt n Fransa. D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ fell-as? D acu i zemreɣ ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ vraiment d argaz ameqqran, meqqer di kullec. Vraiment, yeǧǧa-yaɣ-d quelque chose quand même, ayen i yexdem, yiwen ur t-yexdim. Vraiment, il a beaucoup travaillé. Et en plus, dans les normes, la grande musique, des grands orchestres, la grande musique. Et voilà, wasmi d-yeffeɣ i Bujlil, iruḥ-d, Lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tilawin, ḥemmleɣ ayen ẓriɣ ad rɣiɣ bla akin. Ma yuḍen ula d dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen ula d dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ad ɣenniɣ f izeǧǧigen d lwerd sraḥen mebɛid, deg ɣef wul leḥzen gar wallen-iw kulci d ajdid. Ad ɣenniɣ f izeǧǧigen d lwerd sraḥen mebɛid, deg ɣef wul leḥzen gar wallen-iw kulci d ajdid. Ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit yettɛic abrid. Ah, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit yettɛic abrid. Lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tilawin, ḥemmleɣ ayen ẓriɣ ad rɣiɣ bla akin. Ma yuḍen ula d dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen ula d dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Kra cniɣ zik-nni ad ẓreɣ zdat wallen-iw, s-fkiɣ udem lɛali i wakken ad d-adreɣ lḥeqq-iw. Kra cniɣ zik-nni ad ẓreɣ zdat wallen-iw, s-fkiɣ udem lɛali i wakken ad d-adreɣ lḥeqq-iw. Ah, ur ẓriɣ ilum fell-i, ur ẓriɣ ilum fell-i, ur ẓriɣ ilum fell-i, mani ɣleb ddnub i yiri-w. Ah, ur ẓriɣ ilum fell-i, ur ẓriɣ ilum fell-i, ur ẓriɣ ilum fell-i, mani ɣleb ddnub i yiri-w. Lukan mazal ttɣenniɣ. Ččiɣ lweqt d wid. Ma yuḍen wul ad dawi, ɛiceɣ lweqt d wid. Ma yuḍen wul ad dawi, ɛiceɣ lweqt d wid. Ma yuḍen wul ad dawi, ɛiceɣ lweqt d wid. Tanemmirt tameqqrant, Rezqi Waɛli, akken i d-nenna d tajmilt meqqren i s-yerra Dda Crif Xeddam i tmeṭṭut di tezlit-agi-nni. Ad nsel i wayen d-yenna netta s timmad-is ɣef tmeṭṭut, wa d-nuɣal ar ɣur-wen. C'est déjà osé, bon, ala, ad thedreḍ ɣef tmeṭṭut, u ad tfesreḍ udem-is, u ad tfesreḍ aya, aya. Donc, c'est déjà difficile. Mais, à mon avis, teqqel, ben, c'est à la portée de tout le monde. Bon, lemwacel, zemren-asen quand même, mebla ma rulen akka bukka. Meɛna umbeɛd, aṭas n iseggasen ahat. Oui, mais leḥqet tiyiḍ, leḥqet tiyiḍ, c'est plus compliqué. J'ai eu même une réflexion n Ḥmed Ḥaccaf, ad yerḥem Rebbi, asmi ɣenna Lḥaǧa ɣef teḥriḍt, mais yenna-k tu vas te faire fusiller. Nniɣ-as quand même, je pense pas. Nniɣ-as, les gens algériens tura di kan, zemren ad smeḥsen i wayagi-nni mebla ma nneḥcamen. Xaṭer d'abord, ur yefhim ara le texte. Lḥaǧa ɣef teḥriḍt, tout de suite, pour lui, c'est le choc. Acu ad kemmleɣ mbeɛd, acu ad d-iniɣ mbeɛd. Mais c'est avéré, Lḥaǧa ɣef teḥriḍt, ad texdem arraw-is, ad tṛebbi arraw-is, ad tɣer, ur tettṣeḍḥa ara yes, tezmer ad telḥu s lqedd-is, voilà. Amek i txemmeḍ akk a Dda Crif ɣef temsal-agi keččini di lweqt-nni, di tmurt i d-truḥeḍ, tusiḍ-d ar dagi d axeddam di lluzin, meɛna twalaḍ timsal-agi s tmuɣli-agi? Oui, ur skiddibeɣ ara, même tura, je me pose des questions. Ar ass-agi ttesaleɣ iman-iw amek armi xedmeɣ aya. Pourquoi ? Bon, il y a des sujets à l'époque, au lieu ad ixdem ula d mlaẓ-is, ad iqleb ansi ara yekk, ad inadi anida yettɛic. Bon, ɣlin-d akka d uqerruy-iw comme ça, d'ailleurs, nniɣ-am la réflexion-agi xedmen-iyi-tt-id akk. Yenna-k Ḥmed Ḥecraf, yenna-k keččini ay txedmeḍ di ça alors, asmi xedmeɣ tin iheǧǧan teɣra. Ça veut dire que avec un grand orchestre, tout ça. Mais d aṭawel tidet, d aṭawel tidet. Ah, bah, Dieu sait, pourtant, di tmurt n Leqbayel i d-kkreɣ. Di tmurt n Leqbayel i d-kkreɣ. Ur ruḥeɣ ara likul ad ɣreɣ, ruḥeɣ ɣer temɛemmert ɣriɣ-d cwiṭuḥ, bac ad issineɣ ad ketbeɣ, ad issineɣ ad ẓẓalleɣ, ad issineɣ ad aruɣ tabrat, d aya. Amek i txemmeḍ? Donc, il y a des sujets, effectivement, il y a des sujets akka d-nniɣ, belli c'est la traversée du désert, akken qqaren akkenni, ɛeddaɣ di ṣṣeḥra, yiwen ur yeẓri, yiwen ur yesli, pendant des années, quelques années. Gar-asen, tura i nekk, Lḥaǧa ɣef tḥerrit, ul tḥerrit ur yettnuz, et tout ça, et tout ça, c'est la traversée du désert, tidet. D'abord, à mon avis, le niveau lweqt-nni, deg igad ɣ-ismeḥsisen ur yewwiḍ ara ad ifhem le sujet fi d-heddreɣ. Donc, pendant des années, am wakken je n'existe plus. Donc, tura yekker-d jil, atan Ḥmed ad t-ncekkeṛ, yekker-d jil yettqelliben ad ifhem, ara ifhem. Akka, dima ad neqqim di tejmilt i s-yerra Dda Crif Xeddam i tmeṭṭut, tikkelt-agi yecna ɣef tyemmat, yecna ɣef yemma, hat yal yiwen deg-neɣ ad iwali iman-is di tezlit-agi-nni, ma nezmer ad d-nini, nezmer ad d-nini d tayemmat, nezmer ad tt-nefhem d ayen nniḍen, Dda Kamal. Meɛlum, tura, tuɣac xaṭer Crif yettnadi les sujets ur xdimen ara wiyiḍ. Sliɣ i yemma tenna, neɣ tinna gar sin iberdan beddeɣ, ma d maleɣ ɣer wa neɣ ɣer wayeḍ, yeɛni, am tagi, taɣect-agi d-iɣenna uqcic-agi Arezqi Weɛli. Crif ixdem yiwet taɣect, ma icennu uqcic-agi, mmektiɣ-d dinna teǧǧa-d, afraḥ teǧǧa-d ixulaf. I tura Crif iḥemmel lfen, iḥemmel ṣṣwat yelhan, iḥemmel lfen zeddigen. Mi walaɣ aqcic-agi, neɣ Ɣilas Terkini n Leqṣer, neɣ Yuba-nni n Bwira, yeɛni, lukan Crif mazal yedder, ad yefreḥ s leṣwat am wigi, s ifennanen n uzekka. Ihi Crif yettnadi ayen yelhan, iḥemmel ayen yelhan, u ixdem ayen yelhan. Ad nuɣal ɣer tuɣac-is, tura ma nsel, sliɣ i yemma tenna. Netta meqqer di leɛmer, tura imeẓyanen am wigi, taɣect kan tecba tiyaḍ. Lakin yella lweqt aberkan i iɛac netta, iɛac nekk, mi tella lgerra-nni Lalman tawaɣit, ɣur-neɣ kul lehlak yella, lmakla ulac, lɛibad tessen axerḍal, tessen lǧara, tessen agercal, ulac, kulci s lbu, lmizirya taberkant, i tura tameṭṭut ur nečči ara, ur neṛwi ara, amek ara tesseṛwu arraw-is? D acu as-teskimt? Lḥala taberkant-nni, ixdem, ma ad tt-iɣenni yiwen tura neɣ ad tt-isel, ur iɛac ara lweqt-nni. Nekkni iɛacen lweqt-nni, neẓra acu d lmeɛna. Ahat d iḥulfan nniḍen i nesɛa tura ɣer tyemmatin-nneɣ. Ad s-d-nsel ṣṣut n Ɛebbas At Ṛzin, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma tenna-d, am ur tesɛiḍ ay ččiɣ deg idmaren-ik tinefka. Ula d akurf ur terwiḍ, ula d akurf ur terwiḍ, amek ara k-id-smureɣ, amek ara k-id-smureɣ. Sliɣ i yemma tenna, am mi ifadden-ik awal. Isigemmen irgazen. Sliɣ i yemma. Yečča-tt ur s-ngi leḥsab, yefreḥ mi s-d-nnan ayagi merra d ccib. Yezla-tt s ujenwi yeḥfan, kečč a win yeẓran aru ad yedderɣel yiẓri-k. Nekk ur nesɛi imawlan, a win iɛeddan ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Nekk ur nesɛi imawlan, a win iɛeddan ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Tella tefka-d lfakya, lxeḍra telha, kul lweqt yella lxir. Am anebdu am ccetwa, deg wayen i d-terra leɛmer d-nuǧwa f lɣir. Tella tefka-d lfakya, d lxeḍra telha, kul lweqt yella lxir. Am anebdu am ccetwa, Deg wayen yeddren, leɛmer i d-nuǧwa fell-i. Tura teqqur ttejra, newhem amek akka, ulac deg-s d nettɛemmir. Tura teqqur ttejra, newhem amek akka, mi ifuk deg-s d nettɛemmir. Yečča-tt wasem gi leḥsab, yefreḥ nezdanna, ayagi merra d ccek. Yezla-tt s ujenwi yeḥfan, kečč a win yeẓran, aru ad yedderɣel yeẓri. Nekk ur nesɛi awlan, a win iɛeddan, ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Nekk ur nesɛi awlan, a win iɛeddan, ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Akka d-ittaken lerbaḥ, nxeddem s ṣṣeḥ, ur tesɛiḍ i yettxuṣṣun. Mi nebla fell-as ṣṣbeḥ, kulci yessefraḥ, yekkes imeṭṭi win yettrun. Akal d-ittaken lerbaḥ, nxeddem s ṣṣeḥ, ur tesɛiḍ i yettxuṣṣun. Mi nebla fell-as ṣṣbeḥ, kulci yessefraḥ, yekkes imeṭṭi win yettrun. Yenker mi deg-s nsemmeḥ, tečča tekkes lefraḥ, rran fell-as widen ittlumun. Yenker mi deg-s nsemmeḥ, tečča tekkes lefraḥ, rran fell-as widen ittlumun. Yečča-tt wasem i leḥsab, yefreḥ mi s-d-nnan, ayagi merra d ccek. Yezla-tt s ujenwi yeḥman, kečč a win yeẓran, ru yedderɣel yeẓri. Lmelk ur nesɛi awlan, a win iɛeddan, ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Lmelk ur nesɛi awlan, a win iɛeddan, ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Yečča-tt ur s-ngi leḥsan, akka tizlit nniḍen s wazal-is i yexdem Dda Crif Xeddam. Akka tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tellam yid-neɣ, tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma. Nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Dda Ḥsen Ɛebbasi, d acu ad d-tiniḍ deg wawal-ik n taggara di tedwilt n gar-aneɣ? I tura kan ad d-iniɣ, ferḥeɣ imi d-usiɣ ar tedwilt-agi. Ɣas ma yella nekk ur ḥmileɣ ara aṭas la médiatisation-agi akk, je suis plutôt réservé. Ameɛna imi Crif Xeddam, ferḥeɣ mliḥ imi d-usiɣ. Ɣas netta yeǧǧa-yaneɣ ɛla kulli ḥal iruḥ. Ameɛna ayen d-iǧǧa mazal-it. Ad d-nesmekti s wayen d-iǧǧa, ad d-nesmekti tuɣac-is, ad d-nesmekti lfenn-ines, ad t-id-nesmekti netta ma nettwali les images-ines irkelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, s teɣzi leɛmer-ik, keččini. Dda Kamal Ḥmadi, d acu ad d-nini deg wawal n taggara di tejmilt tis rebɛa n Dda Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi. Crif d argaz lɛali. Ma akken yiwwas seqsan-t bac ad d-iruḥ yeɛni hommage fell-i, ur yezmir ara, iceggeɛ-d, ifilmi-t-id deg uxxam, cwiṭ kan ad d-yenna, yenna-yak, leɛmer i d-yenna ala, yeɛni ayen i s-ḍelbeɣ yenna-d ih, u nekkini ayen d as-ḍelbeɣ yenna-d ih. Asmi t-neḥwaǧ dagi, netta yella mechur aṭas, yella di Fransa, hakda, nusa-d ɣer dagi, amkan yefreɣ, ilaq ad nili neqwa deg waṭas yid-neɣ, asmi s-nniɣ i netta d waṭas n leḥbab nniḍen, a Crif neḥwaǧ-ik, nek ma tebɣiḍ ad neffeɣ, yusa-d ɣer da. Ur nettu ara belli Crif, kul mi ara s-nsiwel i d argaz, ɣas ugar-aɣ di leɛmer, d afennan ameqqran, d win i ixeddmen ayen d as-neḍleb. U daɣ ur tettu ara di tuɣac-is, ur yettu ara A Lezzayer, ncallah ad teḥluḍ. Leɣna-agi watmaten, widak i d-iḥyan tamurt, yecna tamurt-is, iḥemmel tamurt-is, iḥemmel ad tǧuǧǧeg tmurt-is. U nekni, netta yesǧuǧǧeg lfenn-is, neḍmeɛ lfenn-is, ɣas netta iruḥ, lfenn-is ad yeqqim, ad t-ɣren warrac, ad t-ɣren di lakulat, u ad yeǧǧuǧǧeg akter n wakken yettmenni. Ncallah. Akka nwala-t di la Coupole, di Zénith, yeɛni d timeɣriwin akken i d-tenniḍ, meqqren i yexdem. Usan-d ilmeẓyen ar ɣur-s, yeɛni d ayen yelhan s waṭas. La, la, netta lebɣi-ines, netta yexdem ayenni, yeɣra ayenni, ɣas lḥala-ines am akka, sliɣ i yemma tenna, neɣ ṛṛuḥ yenneɛtaben, lweqt ur igerrez ara. Tura neḍmeɛ belli Lezzayer ncallah ad teḥluḍ, yeḍmeɛ ixulaf am wigi ad ǧǧuǧgen aṭas, u tamaziɣt-nneɣ ad ǧǧuǧeg. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim Ṭeyyeb. Acu ad d-rnuɣ, ayen i d-yenna Kamal Ḥmadi, franchement, d nekkini, meḥsub zemreɣ ad d-iniɣ belli Crif Xeddam, j'ai eu le plaisir et l'honneur de mlaleɣ-t, ama dagi di la Coupole, mi yeɣna dagi, ama di Fransa, asmi xedmeɣ le concert avec les, accompagné des musiciens de l'Opéra de Paris. Imi yesla s l'événement-agi, s le fait que j'ai organisé, que j'ai été accompagné par les musiciens de l'Opéra de Paris. Il tenait à me, Ulac aɣilif, ɣiwel ciṭuḥ. Yebɣa ad yi-féliciter akkagini. Donc, il a organisé un repas akkenni akked Ṭaher Buǧili, nettsellim fell-as d'ailleurs. Eh ben, nqeṣṣer aṭas, c'est la dernière fois imi t-ẓriɣ. Ad as-iniɣ ad k-yerḥem Rebbi, lakul. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, Ɛebbas Terzin. Awal kan amecṭuḥ di leɛnaya-k. Awal-iw taggara, bon, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-tesduklem akk ar dagi, atan nemlal-d, Allah ibarek, ifennanen-nneɣ imeqqranen, iqdimen, ijdiden, Allah ibarek. Dda Crif, ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, yexdem ayen mu yezmer, yefka-d akk lḥayat-is, ncallah, les jeunes i yellan tura tebɛen, ad nadin d acu d-yeǧǧa. Ncallah ad tkemmlem deg ubrid-is, Rezqi. Diniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa irkelli ɣef uneɛruḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem déjà ar dagi, akked l'hommage-agi i d-txedmem i Dda Crif. U nettmenni, ncallah, les hommages i ukad, imuhim, bien sûr, même ukad yeddren laqen daɣen, parce que ncallah ad tebɛem deg ubrid-nsen. Muḥend. Merci. Ncallah, nusa-d, yeɛni, nili d ifessasen ɣef ssamaɛin. Dda Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Netta d agerruj ameqqran, ncallah, axalaf-agi amecṭuḥ ad ikemmel deg ubrid-is, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant merra i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ alammi d taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt i terbaɛt tatiqanit n studio amezwaru. Ad nekfu s yiwet n tezlatin neɣ s yiwet n taɣect i yexdem Crif Xeddam deg useggas n 1968, Lukan i ixeddem wemdan. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, u msawa ɛla xir. Lukan ay d-iknunfun, yexdem deffir deg umdan. Ur yettili umeɣrun, ala fell-nni wussan. Lukan ay d-iknunfun, yexdem deffir deg umdan. Ur yettili umeɣrun, ala fell-nni wussan. Widak yelluẓen ad ṛwun, medden ad ilin di laman. Widak yelluẓen ad ṛwun. ilin di laman. Amram yesɛa leɛqel, i iḍurr medden ad t-iḍurr. I yexdem deg-s yeḥṣel, alamma sxerben lumuṛ. Amram yesɛa leɛqel, i iḍurr medden ad t-iḍurr. I yexdem deg-s yeḥṣel, alamma sxerben lumuṛ. Ɣas yes-sen ilaq ad s-namen, qbel ad aɣ-istraɣ ttjur. Ɣas yes-sen ilaq ad s-namen, qbel ad aɣ-istraɣ ttjur. Lukan ad yebɣu umdan ad ixdem ayen imeɛnen, ayen yettṣerrif deg igenwan, deg-s ad iɛic d imelyunen. Lukan ad yebɣu umdan ad ixdem ayen imeɛnen, ayen yettṣerrif deg igenwan, deg-s ad iɛic d imelyunen. Imi ṣenɛen idrujen, akal deg lɛac ad t-ḥerqen. Imi ṣenɛen idrujen, akal deg lɛac ad t-ḥerqen. Lukan ixeddem